Sei tuang video hei kazauh khatmei tuang video tingthay tuang ni, tingthay, neih thay twna ni Ruangmei lat rui kau e kumna. Hei tuang neih thay tuang mubang hei sw pan, bang achar kasiamhmei tuang video hei kumna first part khou tei ni neih thay kasiamhmei tuang ho, kasiamhmei tuang process tei hap kan he, hei kumna tau rui na ho, after 2-3 days lou tang, lou da tangmei tang khou tu ne container kha khou ni lou da tangmei tang tuang hei thay lun hei se hei. Hei kumna tau hei bap zau khou, bap zau tuan tu simei zau khou kumna. Sei tuang video ni khou tham khou luai mana zau lap bu ho kumna support ni swlou zi na na swlou pu tho. Kumna video hei guay bu khou le thei like share hei suai mak swlou pu tho kumna. Bap zau khou. Si. Tua hei. Body show mubang swna. Sw khou. Pum lam guay. Mei kin ni. Kang khou kang de tiki. Charim duai de he. Kumna, nangniw guay ni tuloumei na thei siam tu zau a, charim duai hei ha. Tu tei di, tu su ra ra ni. Tua lan khou lat sw ni dram kha. Balai kadu keng sw. अच्छा, remix item है ये। Kainung lungc khou bam ma video siam ni boring sw de na, arana kapaeng bana tumei da khou ni, kapaeng bana tu tan rina nungai ma puni na kapaeng bana tu tat tina, tu tat tina de. Lan kiu, mi tuang mind ni fresh puni ni. Okay. Last bite kai puni hei. Last bite. Kap so ma. Tua he. Perfect twmei kiu hei di he. Kumna, meic guayna zauc bammei tu ku the kumna. Sei tuang video khou rui ngalou kalou khou, kumna, mathangc video khou ni masuai nang ma, zauc cham, kariu cham ba dou khou. Kumna, hei tuang video hei guay bam khwan de thei. Interest nai khwan e tu e thei. Suai manga like, share ta swlou tho na zang rui request lou ni he kumna. Meic guayna ta next video ni ganv rui dou khou kumna. Stay tuned and stay safe. Bye bye.